Roadside, ang sakayan mong nagtawag sa hangin. Roadside, kunang kalangtap sa dagat nagsakit. Kalaay kayo, kabuka sa gaon, o kainit nga midagom na lapit sa atong habagatan. Pagbantay-bantay mga kauban, ang timbangan dili pagbiyaan. Ayaw baya kalimot nga, gikalisangan kining hangina. Mugisi sa layag mo gumba sa atong sakayan. Timbang kamo, hinubig kamo, dagan nga to, dagan nga rin. Way labing pait, ingon sa kinabuhing sakayan. Likukulan, gisawd nga walay kulupasino. Liapay katugnaw, ug kagutong pagayod in taon. Giantos ang tanan, kay gimutan sa kapalaran.